Delfini koriste svoj sonarni sistem i u traganju za hranom. Delfini koji putuju u grupi usmeravaju te jake zvučne talase prema jatima riba. Tako zbunjuju ribe i mogu lako da ih uhvate. Ribe onesposobljava to moćno oružje, tako da postaju lak plen i za morske ptice. Delfini koriste svoj sonarni sistem i za slanje poruka neverovatnim sistemom komunikacija. Mogu da šalju poruke jedan drugom i na daljinu od 220 km. To znači da delfin u Bosforu može pomoću sonara da komunicira sa drugim delfinom koji se nalazi u Dardanelima. Delfini koriste taj čudesni sistem komunikacije uglavnom da nađu partnere za parenje i da upozore jedni druge na opasnost. Oko. Bog je stvorio svako biće sa čudesnim sistemom vida koji mu je potreban. Ljudska bića imaju čudesne oči koje im dozvoljavaju da vide na kopnu. Ali njihov podvodni vid je sasvim zamagljen. To je zato što ljudsko oko ima probleme u fokusiranju ispod vode. Da bi rešili taj problem, mi koristimo podvodne maske koje formiraju vazdušni prostor oko naših očiju. Uz pomoć tih maski možemo lako da vidimo pod vodom. Isto tako, ljudska bića koriste visokotehnološke aparate za fotografisanje pod vodom. Oči delfina su upravo kao specijalne kamere koje im dopuštaju da jasno vide pod vodom i iznad nje. One imaju elastična sočiva na očima koje se šire i skupljaju, omogućavajući im da fokusiraju pogled ispod i iznad vode. To je delfinima veoma potrebno. Svaki put kada delfini izrone na površinu, oni paze na kretanje ptica oko njih. To je zato što kad god se ptice okupe, tu je i jato riba. Delfini to vrlo dobro znaju i koriste tu informaciju da dođu do lakog plena.
Ovaj specijalni dizajn u očima delfina pored toga ih štiti i od slane morske vode. Oči delfine imaju još jednu naročitu osobinu. Svako oko može da se fokusira na neku tačku u isto vreme kada je drugo oko usmereno na neku drugu tačku. Zbog toga delfin može da gleda jednim okom prema napred u pravcu u kojem pliva, a istovremeno drugim okom da pazi na opasnost, na jato ajkula, na primer. Kada je potrebno, delfin može čak i da zatvori jedno oko i da pusti da mu jedna polovina mozga odspava. Kasnije on zatvara drugo oko da bi odspavala i druga polovina mozga. Tako on nikada potpuno ne spava i uvek je zaštićen od opasnosti. Oni koji podržavaju teoriju evolucije tvrde da su sva bića na Zemlji sa svim svojim besprekornim sistemima nastala kao rezultat slučajnosti. Da je to slučaj, bilo bi neophodno da su delfinov sonarni sistem i superiorni mehanizmi vida delo slučajnosti, iako se to nikada ne bi moglo reći ni za elektronski sonarni sistem, niti za fotoaparat. Nelogično je tvrditi da su delfinove oči, koje su tehnološki mnogo superiornije od savremenog fotoaparata, ili njegov čudesno dizajnirani sonarni sistem prosto rezultat slučajnosti. Činjenica da je tako napredan tehnološki sistem smešten u telo jednog živog stvorenja ukazuje na jednu očiglednu činjenicu. Bog je stvorio delfine i dao im naročite osobine koje oni imaju. Koža. Ljudi pokušavaju da naprave morska plovila koja bi se odupirala svim vrstama nepovoljnih uslova. Ali tu je još jedna teškoća koju morska plovila moraju da savladaju.